zorgen. Halleluja. God is goed, amen. God is goed, amen. Halleluja. Daar zijn jullie. Ik wil jullie vragen om op te staan. En om deze hele goede morgen elkaar even te groeten met een lach. En zeg, wat ziet u er weer prachtig uit vandaag. Looking good. Halleluja. Zo is het, hè? Ja, hè? We zijn krachtig, we zijn prachtig. Hier in het koninkrijk van onze geweldige Heer. Amen. Halleluja. Bent u voorbereid? Amen. Zo niet? Dan toch? Amen. Jullie wisten het. Halleluja. Laten we in gebed gaan. Dank u wel, Abba Vader, dat u hier aanwezig bent. Dat u, Abba Vader, altijd voorbereid bent. Ik dank u, Jezus, voor uw kracht, uw liefde, Heer. En uw aanwezigheid hier op deze plaats. Heer, geweldige dingen zal u doen deze ochtend. Wij geloven het. We proclaim it, Jesus, that you are here. Amen. Abba Vader, uw vuur zal branden. We zullen uw aanwezigheid voelen, Abba Vader. Amen. Omdat we weten, u heeft buitengewone bijzondere dingen, Abba Vader, voor ons in petto. Uw plannen, Abba Vader, zijn alleen voorspoedige, goede plannen die u met ons heeft. Heer, deze ochtend zijn we weer hier om u te loven en te prijzen. Want we hebben maar één doel. Amen. Amen. Om u te loven en te prijzen, om u groot te maken in Jezus. Halleluja. In Jezus' naam. Amen. Halleluja. Yes, want we zijn gekomen voor een ontmoeting met u en u alleen. Halleluja. Are you ready? Okay, here we go. Wij zijn gekomen voor een ontmoeting met u. Yes, halleluja. En wij verlangen met heel ons hart naar meer van u. Wat geweldig dat u hier bent, hier ontsloten is uw troon. Heel ons wezen is alleen op u gericht. Voor de troon van uw genade.
Terpujilah namamu Tuhan. Laten we uw lofprijs en aanbidding horen. Want onze God is een buitengewone God. Amen. Halleluja. Terpujilah namamu Tuhan. Kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu tetap selamanya. Terpujilah namamu Tuhan. Ajaib dan penuh keagungan. Satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Oh, Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Haleluya. Sing it one more time, okay? Terpujilah namamu Tuhan. Ajaib dan penuh keagungan. Satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk tangan. Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Dan memerintah untuk selamanya. Dan memerintah untuk selamanya. Thank you, Jesus. Dank u wel, Abba Vader. Dank u wel, Jezus, dat we hier mogen staan, dat we u mogen loven en prijzen, o Heer, in alle vrijheid. Heer, dat soms wij niet weten wat we nog moeten geven aan u, omdat u alles al heeft. En dat we deze ochtend daarom ook gewoon stil willen zijn. Amen. Stil willen zijn in uw aanwezigheid, o Heer. En dank willen zeggen. Want meer dan dat kunnen we niet doen, Abba Vader. Dat we terug mogen keren naar een hart van aanbidding, o Heer. Amen. Om terug te keren, o Heer, naar u en u alleen. Want ook al kan ik niks, o Heer, ik kan dank zeggen. Amen. All my world falls short. I got nothing new. How could I explain all my gratitude? I could sing this song
praise the Lord. Oh, come on, my soul, and don't you get shy on me. Lift up your soul, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Praise the So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else before the King. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else before the King. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. I have nothing else, and I know it's not much, but I've nothing else before the King. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Let's sing it to your own soul. Let's lift up your voice. Come on. Here we go, church. So come on, my soul, and don't you get shy on me. Lift up your soul. Come on, church. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul, and don't you get shy on me. Lift up your soul, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your soul, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Praise Him. Praise the Lord. Praise the Lord.
her hallelujah, Jesus. We give her hallelujah, Jesus, because we have nothing else fit for it. The one true King, the mighty King. Yes, Holy Spirit. Yes, Jesus. Holy Spirit, yes. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. Oh, your anointing, Jesus. Your anointing, Jesus. Your anointing, Jesus. I pray into the atmosphere. Oh, Spirit of God, you have all authority. As I pray over my heart and mind, that I am healed by your stripes. Your blood declares that I am free. In the mighty name of Jesus, I pray, calling on the power of heaven. I proclaim every weapon forms against me. You must break in the mighty name of Jesus. I draw a permanent boundary line. The enemy has no right to come near my family. And no scheme could ever undo God's plan. No matter the circumstance, the cross has sealed my destiny. In the mighty name of Jesus,
Purify our hearts because we know you're coming soon, Lord. You are coming soon, oh Jesus. You're coming soon, oh Jesus. Let us be prepared. Let us be prepared. Laat ons voorbereid zijn voor zijn komst. Holy is your name, O Jesus. Holy is your name, Jesus. Holy. Purify us, Jesus. Purify us. Oh, hallelujah, hallelujah. Your fire, Jesus. Holy Spirit. Your fire, Jesus. Just surrender to Him. Just surrender. Surrender to Jesus. Surrender. Surrender. He is coming soon. Yes, Holy Spirit. Your fire. Your fire. Your fire. Your fire, Jesus. Your fire. You are worthy, oh Jesus. You are worthy. You are worthy, oh Jesus. You are worthy to be praised. And there is none like you. There is none like you, Jesus. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Jesus, you are holy, holy, holy. High upon you, Jesus, for you are holy. Thank you, Jesus, you are holy.
holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Yeah. The angels bow, redeem, worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. One more time, sing. Thank you, Jesus. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders angels bow, redeem, worship you now. Holy, holy, holy are you. Raise your hands up and sing. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders angels bow, redeem, worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, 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 holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Terima kasih untuk hadirat-Mu di tempat ini, Tuhan. Kami rasakan damai sejahtera daripada sukacita dari surga yang Kau berikan kepada kami, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Yesus. Terima kasih, Roh Kudus. Kau ketiga yang esa yang ada di tempat ini. Terpujilah nama Tuhan. Dalam hadirat-Mu kami membawa anak-anak kami, Tuhan. Kami serahkan semuanya ini di dalam tangan-Mu, Tuhan. Karena Engkau yang berkuasa, Engkau yang menciptakan mereka, Bapa. Jadikan mereka, Tuhan, apa yang Engkau ingini, Tuhan. Biarlah anak-anak ini terus bergumul dengan Engkau, Tuhan. Kami tahu mereka masih kecil, tetapi tidak ada yang mustahil bagimu. Di mana Engkau mengasihi mereka. Dan itu doa kami kepadamu, Tuhan. Jadikan mereka anak-anak yang takut akan Engkau, yang mendengar oleh orang tuanya, dan biarlah Roh-Mu yang kudus terus mengiringi mereka di dalam dunia yang gelap ini, Tuhan. Kami serahkan semuanya di dalam tangan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdua mengucap syukur. Haleluya. Amin. Shalom saudara-saudara. Shalom broers en zusters. Apa kabar? Hoe gaat het met jullie? Ada damai sejahtera di hati saudara? Is er vrede in jullie harten? Katakan, aku ada damai Zeg sejahtera tegen jezelf, ik heb die vrede di in dalam me. hatiku. In mijn hart. Karena Tuhan yang memberikan kepada kita. Want de Amin. Heer heeft ons dat gegeven. Amen. Tos dulu sebelah kiri kanan. Tos links en rechts af. Damai sejahtera ada di hatiku. Vrede is in mijn hart. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Haleluya. Halleluja. Siapa yang tidak perlu damai di sini? Wie heeft geen vrede nodig hier? Semua orang yang Iedereen. percaya atau tidak percaya pasti memerlukan damai. Geloven Amin. of niet geloven, die hebben dus de vrede nodig. Tapi yang sulitnya, Maar het probleem kalau is, kita mau menciptakan damai itu, als wij dus deze vrede willen gaan creëren,
kita dengan segala kekuatan kita, Wij met heel ons kracht, dengan pikiran kita, met heel ons gedachten, dengan segala macam yang kita lakukan, met alle dingen die wij weer proberen te gaan doen. bahkan kadang-kadang dengan kedagingan kita, saudara, En af en toe ook met ons vlees. hanya untuk menciptakan damai. Alleen maar om die vrede. Lihat saja tuh orang-orang yang top negara, Kijk maar naar de landen die, presiden-presiden temu sana temu sini mau al die presidenten die elkaar ontmoeten alleen maar menciptakan damai, om die vrede te creëren. tetapi tidak bisa, saudara. Het lukt niet, broeders en Tetapi puji zusters. Tuhan Maar prijs de Heer bahwa pagi hari ini dat vanochtend orang yang datang ada cemberut-cemberut, mensen die komen met een ada yang lelijk gezicht. mungkin pusing kepala, Misschien hebben sommigen ada hoofdpijn. yang hati berdebar-debar Misschien mungkin. met een hart die dus met een kloppende hart. Ya saudara-saudara, tapi tidak soal. Maar dat is geen Kita probleem. datang hanya untuk menemukan kebenaran. Amin. Wij zijn allemaal gekomen Haleluya. alleen Berikan om kemuliaan de kepada waarheid Tuhan, te doen. saudara-saudara. Tepuk tangan kepada Tuhan. Geef God Untuk applaus. Tuhan Yesus. Amin. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Pagi hari ini Vanochtend kita akan membicarakan tentang damai. praten we over vrede. Kedamaian bukan kita ciptakan. De vrede wordt niet door ons gecreëerd. Melainkan kita terima dari Kristus. Maar wij ontvangen het van Christus. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Karena Omdat kasih karunia telah dicurahkan di dalam hati kita. want de genade van de Heer is in ons harten. Bersama dengan Roh Kudus. Met de Heilige Geest. Saudara-saudara, Broeders en zusters. begitu banyak yang kita rasakan dan kita pernah lakukan, Er zijn zoveel dingen die wij dus voelen en die wij ook gedaan hebben. bagaimana kita mau menciptakan damai. Hoe wij deze vrede willen gaan creëren. Dalam pekerjaan saya pun juga. Ook op mijn werk. Saya mau menciptakan damai dengan pekerja-pekerja. Ik wil eigenlijk vrede hebben met al mijn collega's. Rasanya tuh dengan pikiran, kekuatan, dengan segala macam yang kita punya pikirkan, saudara-saudara. Met heel mijn gedachten, met mijn kracht. Ik probeer dat te gaan doen. Tetapi pagi hari ini kita akan belajar Maar vanochtend zullen we gaan leren. damai kita tidak bisa ciptakan. De vrede kunnen wij dus niet creëren. Karena damai itu adalah dari Tuhan. Want de vrede komt van de Heer. Di Yohanes 14 In Johannes 14, ayat yang ke-27a, vers 27a, Tuhan Yesus katakan begini. zegt de Heer Jezus zo. Damai sejahtera kutinggalkan bagimu. Mijn vrede laat ik jullie na. Damai sejahteraku Mijn vrede, kuberikan kepadamu. ik geef jullie mijn vrede. Ada satu power Er is een kracht yang ditinggalkan oleh Yesus Kristus Tuhan die achtergelaten is dus ook door onze Heer Jezus. kepada orang-orang yang percaya. Voor degene die in hem Bukan geloven. hanya dia tinggalkan, Niet alleen maar dat hij het achter heeft tetapi gelaten, dia berikan. maar hij heeft het ook gegeven. Saudara dan saya Jullie en ik hanya percaya saja. moeten alleen maar geloven. Satu-satunya yang saudara dan saya lakukan hanya percaya saja. Het enige wat wij kunnen doen is alleen maar geloven. Kalau saudara tidak percaya, Als jullie niet geloven, saudara akan mengalami chaos. dan zal de hele chaos komen. Contohnya, saudara-saudara. Bijvoorbeeld, broeders en zusters. Saya bicara tentang saya. Ik praat over mezelf. Saya pulang dari kerjaan. Ik kom van mijn werk naar huis. Di kerjaan Op mijn werk begitu banyak masalah. zijn er veel problemen. Saya pulang ke rumah. Ik ga naar huis. Sampai di rumah, Thuis aangekomen. mungkin saya tidak tersedia minuman atau makanan di meja makan. Misschien stond er geen eten en geen drinken op de Karena ada etenstafel. masalah di kantor.
Omdat er problemen zijn op mijn werk. Kadang-kadang masuk di kepala kita, saudara. En dan worden wij geïntimideerd. Bahkan ke hati kita juga. Zelfs in ons hart. Kebencian yang terjadi. Dan komt er een Buka pintu masuk di ruang tamu. Dan ga je de deur openmaken. Meja kosong. Tafel is leeg. Mulai berpikir, saudara-saudara. Begin je na te denken. Wow. Kita so capek dalam pekerjaan. Wij zijn moe, we komen van ons werk. Kita pulang sampai di rumah, ada apa-apa tuh di meja makan. Ja, komen we naar huis en er staat helemaal niks op de etenstafel. Tidak disambut. En je wordt dus niet ontvangen. Dengan istri kesayangan. Door je geliefde vrouw. Mulai berperang kita punya pikiran. Begin je dus een strijd in je gedachten. Ada amin, saudara. Is er amen, broeders en zusters? Baru melihat ya kan, serius. Ja. Pasti pernah ngalamin. En jullie hebben het zeker ooit meegemaakt. Benar saudara-saudara? Is het zo, broeders en zusters? Saya pernah bilang sama istri saya begini. Ik heb ooit tegen mijn vrouw Yang gezegd, saya utamakan Yesus Kristus, yang kedua kamu. als eerste komt Jezus Christus op de eerste plaats en de tweede kom jij op de tweede Keras plaats. nggak mau kedengaran? Is dat, het klinkt hard. Benar ya? Keras ya? Het klinkt hard. Dia mempertamakan Yesus daripada aku. Ik heb dus Heer Jezus op de eerste plaats gezet. Kenapa saya katakan begitu? Waarom zeg ik dat? Karena pada waktu saya bertengkar dengan pikiran saya, Want op het moment dat ik de strijd heb met mijn geweten masuk di dalam hati saya, en het in mijn hart komt, mulai bergejolak itu hati, bam. begint mijn hart in strijd. Untuk melawan sesuatu yang ada dalam peperangan pikiran kita. Om tegen te houden wat in onze gedachten is. Kenapa saya bilang Yesus Kristus yang pertama di dalam kehidupan saya daripada istri saya? Waarom zeg ik dat Jezus Christus op de eerste plaats is dan mijn vrouw? Pada waktu pertengkaran di otak saya nih saudara-saudara dan di hati saya bergetar. Toen een strijd was in mijn gedachten en in mijn hart, Istri saya nggak tahu. mijn vrouw weet er niks van. Tapi Tuhan Yesus tahu, Maar saudara-saudara. de Heer Berikan kemuliaan Jezus kepada Tuhan, saudara-saudara. Geef God applaus. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Tuhan zusters. Yesus tahu. De Heer Jezus weet Nah dat. itu Tuhan, dia cuma lihat saya doang nih. Ini saya punya kata-kata ya. Dia lihat Dit dari zijn de atas, dia woorden. lihat. De Heer Jezus kijkt van boven. Dia ingatin. Hij Teddy, zegt, ingat Teddy, nggak? denk aan. Yohanes itu 14:27a. In Johannes 14 vers 27. Aku sudah tinggalkan damai. Ik heb jou de vrede achtergelaten. Bahkan damai sejahtera aku kuberikan kepadamu. Zelfs mijn vrede heb ik aan jullie gegeven. Saya mendengar firman Tuhan Ik luister naar het woord van de Heer. dan bergejolak lagi hati saya. En mijn hart begint weer te strijden. Berperang lagi. Ik heb strijd. Kenapa? Waarom? Karena kita manusia. Omdat wij mensen zijn. Kita bukan robot. Wij zijn geen robot. Kita manusia, akhirnya kita mendengar firman ini dan mengetahui firman ini. Wij hebben het woord gehoord en wij weten over Kita het woord. baca firman ini. We hebben het woord gelezen. Tetapi waktu saudara berperang, Maar toen jullie strijd hadden, firman yang saudara ingat, het woord die jullie mulai dia aanweten, masuk, dia hantam hati saudara. en die begint dus jullie harten aan te vallen. Kalau digergaji hati saudara. En alles doorgezaagd wordt, dan wordt het ook doorgezaagd. Apa yang saudara lakukan? Wat zullen jullie gaan doen? Saudara dengar firman ini, saudara-saudara. Jullie hebben het woord gehoord, broeders en zusters. Situasi saudara sedang berperang. Op dat moment zaten jullie in strijd. Apa yang saudara ambil keputusan? Wat voor beslissing neem je? Istri saya tidak tahu apa-apa. Mijn vrouw weet van niks. Tetapi saya tahu ada apa-apa dengan saya. Maar ik weet dat er iets is in Bahkan mij. Yesus Kristus tahu dengan saudara. Zelfs onze Heer Ada Jezus weet apa dat. dengan saudara? Dat er wat er is met jullie. Ada apa dengan saudara? Wat is er met jullie? Firman yang kita dengar. Het woord die wij horen. Apakah kita mau bilang, Tuhan, saya tidak mau mendengar lagi? We kunnen toch niet zeggen, Heer, we willen dat niet horen. Atau saudara langsung bergumul dengan Tuhan? Of je hebt strijd met de Karena Heer. saya tahu Want ik weet. kita tidak bisa melakukan firman Tuhan tanpa Roh Kudus. Want ik weet dat we het woord niet kunnen gaan doen zonder de Tapi Heilige karena ada Geest. Roh Kudus, Maar door de Heilige karena Geest. kasih karunia Allah telah dicurahkan di dalam hati saudara bersama Roh Kudus. En de genade van de Heer is in jullie harten uitgestort met de Heilige Geest. Dan disitulah En daar is mulai het. manusia dengan
dengan holy. Maksud saya dari kemuliaan Tuhan. Dus daar is de mens met de heerlijkheid van de Heer. Mulai. Daar begint het. Dengan saudara. Begin met ons. Apa yang saudara ambil? Wat nemen jullie aan? Apakah Tuhan Yesus yang akan bekerja untuk saudara? Is het de Heer Jezus die voor jullie gaat werken? Tentunya tidak. Tuhan Yesus Nee. hanya melihat dari atas. De Heer Jezus kijkt alleen maar van boven. Anakku, engkau telah mendengar firman. Je hebt mijn woord gehoord. Apa yang kita harus lakukan? Wat moeten wij gaan doen? Kita tidak gampang untuk melakukan firman Tuhan. Het is niet makkelijk om zijn woord te doen. Tetapi bersama Roh Kudus saudara akan dapat melakukan. Maar met de hulp van de Heilige Geest zal het lukken. Ada amin saudara-saudara. Amen, broeders en Jadi zusters. ingat, Dus denk pada eraan. waktu saya pulang saya mau membuat damai itu. Toen ik naar huis kwam en ik wil die vrede gaan creëren. Mungkin pulang bagat cipiku. Misschien een kusje links en een kusje rechts. Tetapi di hati, di pikiran masih bergelojak saudara-saudara. Maar mijn hart was, heb ik geen vrede. Gak lama, 2 jam kemudian dia meledak. Bam! 2 uur later zal die dus ontploffen. Siapa yang gak pernah ngalami di sini? Wie heeft Pasti dat ngalami. nooit meegemaakt? Amin, Iedereen heeft dat saudara. mooi. Iedereen heeft het Dan meegemaakt. waktu kita mulai berbincang dengan firman ini, En als we dus, memuji Tuhan Yesus, Over dit woord zeg maar gaan prijzen en gaan loven met de Heer. damai sejahtera ku tinggalkan bagimu. De vrede heb ik jullie achtergelaten. Dan damai sejahtera ku berikan kepadamu. En ik geef jullie ook mijn vrede. Percaya nggak percaya, begitu saudara ambil keputusan, Geloven of niet geloven, als jullie die beslissing hebben genomen, damai di hati saudara mulai reda. dan wordt de boosheid minder. Krijg je dus de Begitupun istri vrede. saya nggak tahu apa-apa saudara-saudara. En mijn Wah, vrouw die helemaal van niks weet, rasanya sukacita dari surga turun di dalam ze voelt ruangan dat de itu. blijdschap van de hemel kwam. Hampir 45 tahun kami nikah. We zijn bijna 45 jaar Cuma getrouwd. masalah kecil aja kadang-kadang jadi besar saudara-saudara. Soms is het door dan een klein probleem een heel Tapi groot disitulah effect kita heeft. belajar Maar daar leren wij bahwa kita mengikuti Yesus Kristus Tuhan. dat wij de Heer Jezus volgen. Bukan mengikuti pikiran saudara. Niet jullie gedachten Yang gaan ada di volgen. dalam pikiran saudara. Dat wat in jullie gedachten is. Tetapi firman Maar het woord ada di dalam hati saudara. die in jullie harten zit. Yang tidak jauh dari mulut En die niet saudara. ver is van jullie monden. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en Dari zusters. itu En saudara-saudara, daarom, broeders en yang zusters, saya utamakan Yesus dulu, baru istri saya. wat voor mij heel belangrijk is, op de eerste plaats komt onze Heer Jezus. Karena En kalau dan pas kita mijn vrouw. pertamakan Yesus, En als wij Jezus dus op de eerste plaats zetten, semuanya saudara-saudara alles mantap jalannya. zal dus gesmeerd lopen. Tapi sebelum mantap jalannya, Maar voordat het gesmeerd loopt, ada liku-liku dulu lewat. zijn er dus bergen en dalen. Benar? Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Dan disinilah saudara-saudara, En hier, broeders en Tuhan zusters, menyediakan sesuatu untuk kita. de Heer heeft voor ons voorbereid. Ini adalah mujizat yang diberikan oleh Tuhan kepada Dit is eigenlijk een wonder wat de Heer ons geeft. saudara. Coba setiap kali saudara mengingat firman ini. Jullie moeten iedere keer proberen om deze woorden aan te denken. Kalau lagi korslet sama istri atau suami, Als het dus niet onderbroken wordt door de man, door je man of door begitu je dengan vrouw. anak-anak juga, Ook met de kinderen. atau pekerja-pekerja saudara, Of de medewerkers. atau Of jullie collega's. teman pelayanan. Of bediening. Vrienden in de bediening. Paling banyak di dalam ini worship. Het meeste is bij de worship. Kalau tidak ada damai saudara-saudara, Als er geen vrede is bij de worshipper, 15 tahun yang lalu kira-kira, ongeveer 15 jaar geleden, gereja ini baru 2 tahun. was deze kerk pas 2 jaar oud. Di dalam pujian penyembahan, In de lofprijs en aanbidding, mereka yang memuji dan menyembah, degene die gingen loven en prijzen, pada waktu itu tidak ada damai sejahtera. daar was er toen geen vrede. Kami ditinggalkan dengan 11 orang, 11 mensen hebben ons verlaten. penyanyi, pemain, tinggal. Zingers, muzikanten, die hebben ons allemaal verlaten.
Tapi saya katakan, Maar ik zeg, Tuhan, Heer, Engkau yang menciptakan. u heeft dit geschapen. Segala sesuatu Engkau menciptakan. Alles heeft u geschapen. Apakah itu kepahitan? Is dat nou bitterheid? Apakah itu damai sejahtera? Is het vrede? Tapi aku percaya, Maar ik geloof, aku bersama Engkau, ik ben met u. aku akan melakukan perkara-perkara besar. Ik zal grote dingen gaan doen. Perkara besar, saudara. Grote dingen, Heer. Bukan karena kita membuat sesuatu yang lebih besar, Niet omdat we iets groots hebben gemaakt, tetapi pada waktu ada di dalam di sini, pada waktu saudara dikucilkan, maar als jullie vernederd werden op dat moment. pada waktu saudara bersama-sama dia, Als jullie met hem zijn. sampai terus saudara taat, En als jullie verder trouw zijn in hem. dan itulah perkara besar. yang En dat saudara zijn de grote dingen wat er dus komt. ingat, Denk bukan eraan. hanya kesuksesan, Niet alleen maar tetapi succes. pada waktu saudara melekat di dalam Tuhan, Maar als jullie ook dicht bij de Heer zijn. melekat di dalam Tuhan. Dicht bij de Heer. Bijna plakken aan de Heer. Ada satu lagu, Er is één lied. kata begini, Het klinkt als volgt. ku cari wajahmu, Ik zoek uw aangezicht. temukan kasihmu. Ik vind uw liefde. Pernah dengar lagu itu? Hebben jullie ooit gehoord? Belum pernah dengar, aduh. Nog nooit gehoord? Saudara-saudara, Broeders en zusters, pada waktu kami ditinggalkan, toen wij verlaten werden, kami selalu bilang, hebben wij altijd gezegd, Tuhan, Heer, damai sejahtera-Mu Kau berikan kepadaku. die vrede wat u ons gegeven heeft. Karena saudara pada waktu baru 2 tahun We waren net 2 jaar oud. ditinggalkan, bagaimana saudara rasanya bang. We werden helemaal achtergelaten. Baru mau melayani. We zijn net in de bediening. Gak mungkin kan dengan hati yang gedebuk yang ya. Het is niet mogelijk om te bedienen Satu-satunya met jalan een hanya ini onrustig firman. hart. En Damai sejahtera, damai sejahtera, damai sejahtera. dus iedere keer zeiden wij van de vrede en de vrede. En Padahal van itu de vrede. berlawanan terus saudara-saudara, berlawanan. Terwijl het iedere keer een tegenstander was. Tetapi pada waktu kita melakukan terus, Maar toen wij verder gingen, ternyata apa saudara-saudara? wat is het resultaat, broeders en zusters? Latihan dekat sama Tuhan. We gaan dus oefenen om dicht bij de Heer te zijn. Keadaan situasi yang Tuhan berikan, De situatie die de Heer ons gaf, latihan sama Tuhan. we zijn dus gaan oefenen Worship God, om dichter bij de Heer te and that komen. is worship God. Dus God aanbieden. Berapa bulan yang lalu saya ada sedikit sharing sama Sarah. Een paar maanden geleden heb ik iets gedeeld met Sarah. Kita menceritakan masa-masa lalu. Wij praten over de verleden tijd. Sarah melayani, saya melayani. Sarah zat in de bediening en ik zat in de bediening. Dan dia bercerita, En wij gingen pada vertellen. waktu saya melayani hanya cuma melayani. Tidak ada Toen ik in de bediening zat, ging ik alleen maar bedienen. Het was geen vrede. bukannya tidak ada damai sejahtera Er was geen vrede dan in. hanya untuk perintah diperintahkan. En alleen maar om het woord alleen maar om iets te zeggen, om iets te willen. Ya, tahunan saudara-saudara. Ja, 1 jaar uit, broeders en zusters. Tapi dia bilang begini, Toen zei ze zo. waktu saya mengikuti terus belajar, Toen ik verder ging saya leren, ikut kursus ik heb cursussen gevolgd dan sekarang saya mengalami. en ik heb nu Saya meegemaakt. mengetahui Ik apa begrijp, artinya menyembah Tuhan. ik begrijp wat het is om God te aanbidden. Menyembah Tuhan bukan menyanyi, God aanbidden is niet alleen maar zingen, tetapi pada waktu kita ada masalah, maar als we problemen apakah hebben, kita betul-betul trouw sama Tuhan? is de vraag of we echt Apakah trouw kita zijn met hem. betul-betul melekat dengan Dia? Of wij echt bij de Heer Apakah eens zijn. kita betul-betul mencari Dia? En of wij echt de Heer gaan zoeken. And that is worship God. En dat is dus God aanbidden. Dasar firman Tuhan, Yohanes 16:33a, We gaan naar Johannes
16 vers 33a. Dia katakan, semuanya itu ku katakan kepadamu, Dit heb ik tot u gesproken, supaya kamu beroleh damai sejahtera. opdat gij in mij vrede hebt. Diselamatkan, We zijn gered, dibebaskan, we zijn bevrijd, diberkati. we zijn gezegend. Baru dikatakan supaya kamu beroleh damai sejahtera. En toen werd het gezegd, opdat gij in mij vrede hebt. Komplit. Het is helemaal compleet. Tuhan kita tuh bukan Tuhan yang tidak kontrol kita. Onze God is een God die ons niet controleert. Bayangkan saudara, Kunnen jullie voorstellen? Yesus Onze yang Heer Jezus, saudara utamakan. die wij dus op nummer 1 zetten. Satu kali lagi, jangan salah paham. Dus niet verkeerd begrijpen Kalau saya mengutamakan Yesus daripada istri saya, dat ik de Heer Jezus op de eerste plaats zet dan mijn vrouw. bukan saya tidak sayang istri saya, Dus het betekent niet dat ik niet saya sayang istri mijn vrouw saya, niet lief heb. dan istri saya juga sayang sama saya. Maar mijn vrouw heeft mij ook lief. Kalau dia lagi marah, Als ze boos is, dia dulu dia hantam dengan kata-kata yang pahit-pahit, saudara-saudara. vroeger als ze boos is, dan begint ze te mopperen. Tapi sekarang kalau dia marah, Maar nu als ze dia boos lari wordt, di atas. gaat ze naar boven. Dia berbahasa roh. Dat is dus Dia in tongentaal nyanyi. spreken. Ze gaat zingen. Dia utamakan Yesus. Zij zet Jezus ook op de eerste plaats. Dia turun ke bawah, saudara-saudara. Daarna komt ze naar beneden, broers en Berubah zussen. situasi. En dan is de situatie helemaal veranderd. Dulu sebelum kita bertobat, Voordat we bekeerd waren, situasi bukan berubah, de situatie is niet veranderd. tambah hancur. Het wordt dus erger en erger. Het gaat helemaal in de vernieling. Aduh, saudara-saudara, itu puji Tuhan, saudara-saudara. En daarom prijst de Heer, broeders en zusters. Utamakan Yesus, amin. Jezus op de eerste plaats. Utamakan Yesus di dalam kehidupan saudara. Jezus in uw leven op de eerste plaats zetten. Bukan istri saudara atau suami saudara. Niet jullie vrouw of jullie man. Karena suami atau istri saudara Maar je mungkin man of bisa je vrouw 85 of 75% untuk kasih oplossingnya ya. die kunnen misschien 85% of 75% een oplossing geven. Tetapi Maar Tuhan Yesus 100% Nee. lebih dari itu. Berikan kemuliaan geeft kepada mij Tuhan, dan saudara-saudara. 100% een oplossing. Geef Bahwa applaus Tuhan aan kita Jezus. adalah Tuhan yang ajaib. Amin. Onze God is een wonderbare Halleluja. God. Halleluja. Nah, damai hadir di dalam Dia, bukan di luar Dia. De vrede is met hem, niet buiten hem. Jangan coba-coba di luar, saudara-saudara. Jullie moeten niet proberen buiten hem. Jangan biasakan main di luar. Dus ook niet proberen om buiten iets anders te gaan doen. Selalu di dalam Dia, saudara-saudara. Altijd in hem. Amin, saudara-saudara. Amin. Kolose 3 In Colossensen 3, ayat yang 15. vers 15. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu. Ya? Laat de vrede van God uw harten beheersen. Berarti arti Dat kata betekent? merintah dalam segala pikiran kita atau apa yang ada pada kita, Dus in onze gedachten, of waar het ook mag zijn, kita harus opzij leggen. moeten we alles opzij leggen. Karena Dia yang memerintah kita. Want hij regeert over ons. Jangan saudara coba-coba memerintah Dia. Nah, Jullie moeten niet proberen om over hem te gaan regeren. kita yang harus diperintah oleh Tuhan. Wij moeten geregeerd worden door de Heer. Ingat, Denk periksa doa saudara. Jangan perintah-perintah Tuhan ya. Let op jullie gebeden. Dus God op de eerste plaats zetten. Kata memerintah, Het woord, yang tadi saya katakan Yes. bahwa berarti mengambil alih kontrol. het betekent dat je dus de controle overneemt. Amin, saudara-saudara. Amin. Karena Dia adalah Tuhan yang kontrol. Ja, want hij is een God die Dia tahu controleert. semuanya, Hij saudara-saudara. weet alles, broers en zusters. Dan itu nih ayat saudara-saudara, kalau saudara pegang damai sejahtera saudara-saudara. En deze vers, als jullie dit vast gaan houden, de Penyakit vrede, takut, penyakit takut. de ziektes zullen allemaal bang zijn. Dengar satu kali lagi, penyakit takut. De ziektes zullen allemaal bang zijn. Alle ziektes zullen bang zijn. Kalau tidak ada damai di hati saudara, mulai gebal-gebu, Als er geen vrede is in jullie harten en jullie zijn onrustig, itu hati bekerja keras.
moet het hart heel hard gaan werken. Bukan lagi kerja keras, overwerken saudara-saudara. Zelfs gaan overwerken, broeders en zusters. Coba, penyakit itu di mana-mana mulai luren dia tuh kan. Al die ziektes beginnen te loeren. Jadi kalau ada damai Dus saudara-saudara, als er vrede is, broeders en zusters, ada damai, er is vrede. sakit, penyakit, takut. Alle ziektes die zijn bang. Amin saudara-saudara. Amin, broeders en zusters. Tetapi kitalah yang sering mengambil kembali kendali. Maar wij zijn het die iedere keer weer alles willen gaan beheersen. Benar? Pikiran kita nih yang mengambil lagi, wah, Dat is onze gedachten nggak mau die iedere keer weer nggak mau alles terug diperintah willen dengan gaan. firman Tuhan. Wij willen dus niet het woord verder laten beheren. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Akhirnya waktu kita ambil kendali lagi, En uiteindelijk, als we dus weer die beheersing terug, dan akhirnya kehilangan damai. zijn wij onze vrede weer Damai yang kwijt. Tuhan berikan hilang. De vrede die de Heer ons gegeven heeft. Kalau kurang Is percaya, kwijt. coba di rumah atau di Als jullie kerjaan. dat niet geloven, moeten jullie thuis proberen of op je Coba. werk. Probeer het maar. Benar? Karena kita mendengar firman harus dilakukan, bukan hanya mendengar. Het woord moeten we horen en dat moeten we ook gaan doen. Niet alleen maar luisteren. Amin. Amen. Seperti begini, anak kecil, Net als een klein kind, dia dengan orang tua, dengan papanya. met de ouders, Dia met de naik perahu. vader. Die gaan met de boot. Waktu dia naik perahu, saudara-saudara, Dus ze gingen varen, broeders en tiba-tiba zusters. ombak. Kwam er eens een grote golf. Anak kan nggak tahu apa. Een kind weet van niks. Anak itu dia pegang air, dia mau tenangin tuh damai. Dia mau tenangin ombak. Dat kind strekt zijn hand uit en die wil dus de golven gewoon laten rustiger Rustig. laten. Bapaknya melihatin aja. En de vader die keek toe. Anaknya airnya begini-gini sama anaknya supaya damai gitu ya, biar airnya nggak berombak lagi. Dat kind ging met zijn hand over de golven heen om te zeggen dat het dus rustiger moest Nggak worden. mungkin ombak itu akan Maar het menjadi is niet tenang. mogelijk dat de golven dus kleiner worden of Coba rustiger worden. saudara ke laut ya. Jullie kunnen proberen als jullie naar de zee gaan. En er zijn hoge golven. Akhirnya papanya bilang begini, En toen zei de vader uiteindelijk, nak kamu kesini aja deket sama saya. kom maar hier naartoe kind. Aku pegangin tanganmu. Ik zal jouw hand Dan vasthouden. aku yang akan mengemudi perahu ini. En ik zal dus de boot verder gaan varen. Sama Tuhan. Met de Heer. Waktu kita datang kepada Tuhan, Als wij naar Tuhan de akan Heer toe gaan. memegang tangan kita. En de Heer Dia yang houdt aan akan hand vast. menentukan jalan Hij zal untuk kita. onze weg saudara. bepalen. Nah, inilah kehidupan kita kadang-kadang, Dit is ons leven af en toe. tapi bagus juga Maar het is ook kita mooi alami dat we dit allemaal mogen supaya meemaken. kita lebih dekat lagi dengan Zodat we Tuhan. dus dichter bij de Heer komen. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Dan saudaraku, En broeders en zusters, kita seperti anak itu. wij zijn net als het Kadang-kadang kind. kita berusaha menenangkan badai, hidup dengan kekuatan sendiri. Af en toe proberen we zelf de problemen op te lossen. Berusaha mengatur semua. En we ook proberen om alles zelf te regelen. Beken nggak kadang-kadang? Het is bekend. Kadang-kadang semua mau diatur ya saudara-saudara. We willen alles zelf gaan regelen. Kadang-kadang kita mau mengontrol keadaan. Af en toe willen we alles controleren. De hele situatie. Dulu waktu kita 3-4 tahun di gereja ini kayaknya saya mau begitu, mau mengontrol keadaan saudara-saudara. Het was toen 3-4 jaar geleden. Lijkt het erop dat ik de kerk wou Semua saya mau controleren. bikin. Alles wil ik gaan doen. Yang ketiga, membuat semuanya tenang dan sempurna. Punt 3. Alles dus rustig en volmaakt maken. Kadang-kadang kita mau mencoba menciptakan damai. Af en toe willen we dus de vrede creëren. Tapi Yesus berkata, Maar Jezus zegt, datanglah kepadaku, kom naar me toe. semua yang letih, lesu. Iedereen die moe is, Aku akan memberi kelegaan. ik zal jullie die vrede geven. Next. Matius 11:28. Datanglah kepadaku semua yang letih, lesu dan berbeban berat. Aku akan memberimu kelegaan. Kom naar mij als je moe bent. Ik zal je rust geven. Waktu saya dan istri saya ribut saudara-saudara, Toen ik ruzie had met mijn vrouw, broers en biar zusters, pendeta
rusie sih jalan terus, saudara. Ondanks dat we voorganger zijn, ruzie gaat door. Untung aja. Gelukkig maar. Coba kalau nggak ada Als er ruzie. geen ruzie is, Kayak robot, satu dengan satu baku lihat saja, saudara. leven we als robot naast elkaar. Pada waktu dia naik ke atas, Als ze dus naar boven gaat, kadang-kadang kalau kita ribut terus lesu ya. af en toe als je Capek. constant strijd hebt, dan word je er moe van. Pikiran capek, Je gedachten worden hati moe, capek, je hart is ook moe badan pun capek. en je lichaam is ook moe. Firman Tuhan memang sudah ajaib banget. Het woord is zo wonderbaarlijk. Waktu saudara rusie, Tuhan Yesus tahu, saudara, jangan ngumpet-ngumpet. Als jullie ruzie hebben, dan weet de Heer Jezus ook. Dus jullie hoeven het niet te verstoppen. Gak usah malu-malu. Je hoeft niet Dia verlegen tuh te tahu. zijn. Hij weet Cuma het. tetangga yang nggak tahu. Alleen de buren weten Kadang-kadang het niet. tetangga tahu kalau kita buang-buang piring. Nah, tetangga itu Misschien weten de buren ook als je dus met borden gaat gooien. ya, baru tetangga tahu. Dan weten de buren pas. Firman Tuhan memang. Tuhan Yesus itu tahu semuanya, saudara. De Heer Datanglah Jezus weet kepadaku. alles. Semua yang letih lesu, aku akan memberikan kelegaan. Kom naar mij als je moe bent. Ik zal je rust geven. Ada amin, saudara-saudara. Is er amen, broeders en zusters? Damai bukan datang ketika badai berhenti. De vrede zal niet komen als de problemen stoppen. Damai datang ketika kita duduk dekat Kristus. Die vrede komt als wij dicht bij onze Heer Jezus blijven zitten. Aplikasi dari kehidupan kita adalah, Dus de applicatie van ons leven is, ingat, denk eraan, kita terima damai bukan menciptakan damai. wij hebben de vrede ontvangen. Het is niet dat wij die vrede hebben gecreëerd. Kita tidak diminta oleh Tuhan untuk menciptakan damai. De Heer heeft ons niet gevraagd om die vrede te creëren. Kita diminta oleh Tuhan De Heer vraagt ons percaya dan menerima. om te geloven en te ontvangen. Next. Roma 15 ayat 13. In Romeinen 15 vers 13. Kiranya Allah sumber pengharapan memenuhi dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam percayamu, supaya kamu dengan kuasa Roh Kudus berlimpah dalam pengharapan. God geeft mensen nieuwe hoop en verwachting. En ik bid dat Hij jullie zal vullen met pure blijdschap en vrede door jullie geloof. Dan zullen jullie door de kracht van de Heilige Geest steeds sterker worden, zodat jullie kunnen volhouden. Amin, saudara-saudara. Amen. Fokus kepada Kristus, We moeten dus naar de Heer Jezus toe. bukan masalah. Niet naar het probleem. Ingat Denk eraan. pada waktu Petrus memandang badai, Toen Petrus de storm zag, ia tenggelam. ging hij ten onder. Tetapi pada waktu Petrus ketika dia memandang Yesus Kristus Tuhan, Maar toen Petrus naar Jezus Christus ging kijken, ia berjalan di atas air. ging hij over het water lopen. Artinya masalah apapun. Dat betekent, wat voor problemen Pada er ook waktu nog saudara zijn. berjalan dengan Yesus Kristus Als jullie Tuhan, met de Heer Jezus gaan lopen, saudara akan mengatasi masalah-masalah itu. zullen je alle problemen overwinnen. Apa yang kita tetap menentukan damai kita. Als wij dus onze vrede verder gaan vastzetten, Yang ketiga, biarkan damai Kristus memerintah. dat de vrede van de Heer Jezus Christus verder dus zal regeren. Dan jangan kita yang memerintahkan damai itu, saudara. En niet dat wij die vrede gaan regeren. Setiap kali kalau hati mulai gelisah, Iedere keer als we onrustig saya worden, katakan lagi, zeg ik iedere keer weer. setiap kali waktu hati kita mulai gelisah, saudara. Iedere keer als wij onrustig beginnen te worden, broers en zusters. Karena begitu besarnya masalah, kadang-kadang hati itu menolak firman. Dus zo groot is soms het probleem dat dus het hart die vrede dus gaat afwijzen. Katakan sama Yesus, Yesus aku berserah. Zeg tegen de Heer Jezus, ik geef me over. I surrender. Ja, I surrender, Lord. ik geef me over, Heer. Saya tutup. Ik sluit af. Saudara yang dikasih Tuhan,
Broers en zusters, geliefden van de Heer Jezus. Hari ini Tuhan mengingatkan, Vandaag damai Laat de Heer sejati Jezus- bukan dibuat, bukan diatur. dat de vrede niet, Bukan dibuat, dat het niet gemaakt werd, bukan diatur, dus niet geregeld werd, bukan dipaksa, dus ook niet gedwongen wordt, bukan dicari di luar, ook niet gezocht wordt, tapi Di buiten. diterima maar dari Kristus. dat wij dus die vrede hebben ontvangen van onze Heer Jezus Christus. Ingat tadi saya katakan, Dat heb ik zelf net gezegd. saya pertamakan Yesus Ik zet Jezus op de eerste di plaats dalam kehidupan saya. in mijn leven. Karena saya tahu Want ik weet, Dia segalanya yang dapat Hij is alles. melakukan. Met alle problemen. Dan tidak ada yang mustahil. En er is niks wat onmogelijk is. Kita hanya cukup percaya Wij moeten alleen maar geloven. dan melakukan. En ook gaan doen. Ada amin saudara-saudara? Is er amen? Mari kita bangkit, kita naikkan pujian ini satu. Laten we allemaal opstaan en laten we dit lied gaan zingen. Sungguh indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Kami mencari wajah-Mu, kami temukan kasih-Mu. Kau bukan Tuhan yang jauh dari kami. Kau bukan Tuhan yang jauh dariku. Panggil nama-Mu Yesus dan Kau mendengar jawab Tuhan. Ku panggil nama-Mu, amin. Ku dengar jawab-Mu. Kau Tuhan yang selalu dengar seruan hatiku. Sungguh indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Sekali lagi, Kau sungguh indah Tuhan, sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Katakan satu kali, sungguh indah Kau Tuhan, sungguh indah Kau Tuhan. Saudara-saudara, penuh kasih dan sayang. Mungkin pagi hari ini, saudara-saudara, Misschien vanochtend. saudara, tidak ada damai
saudara. Tetapi ingat, firman ini, Tuhan telah meninggalkan damai sejahtera. Bahkan damai sejahtera aku berikan kepadamu. Ingat bahwa firman ini adalah firman yang sungguh yang memelihara saudara sehingga damai sejahtera itu terus bersama saudara. Sungguh indah Kau Tuhan. Yang mau didoakan, angkat tangan. Begitu banyak godaan-godaan di dalam dunia ini. Begitu banyak intimidasi di dalam dunia ini. Di mana kita hidup di dalam dunia ini. Hanya satu yang dapat menyelesaikan semuanya. Adalah Yesus Kristus. Bapa dalam surga, Engkau mengetahui setiap hati anak-anak di tempat ini. Mereka datang dengan hati yang terbuka, dengan hati yang ingin menemukan kebenaran daripadamu. Tuhan, biarlah curahkan semua ini di dalam hati kami, Tuhan. Sehingga hati kami penuh dengan damai sejahtera. Karena kami tahu, Tuhan, hanya Engkaulah yang dapat memberikan semuanya ini kepada kami, Tuhan. Dan damai sejahtera itu akan berdampak kepada keluarga kami, teman-teman kami, pekerjaan kami, bahkan di dalam pelayanan kami, bahkan damai itu akan berdampak, Tuhan. Karena Engkau Yesus. Terima kasih, Tuhan, untuk damai sejahtera yang Kau berikan kepada kami, Tuhan. Kami terima di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah nama Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih, Bapa. Terima kasih. Tuhan, hamba-Mu stop untuk berbicara. Biarlah Roh-Mu Kudus yang teruskan di dalam kehidupan mereka. Karena Engkaulah guru dari segala guru. Dalam nama Tuhan Yesus berdoa mengucap syukur. Haleluya. Amin. Tuhan Yesus. Het is goed, amen. Het is werkelijk waar dat wij die buitengewone vrede kunnen ontvangen als wij alleen maar Jezus aanroepen. Amen. En dat die vrede eigenlijk vanzelf voelbaar zal zijn en zichtbaar zal zijn naar anderen. Zo groot en zo geweldig is die vrede. En hoe makkelijk is het eigenlijk om daar te komen, amen. Halleluja. Ik wil nog eenmaal in gebed gaan om te bidden voor onze voorgangers. Dank u wel, Abba Vader, voor het woord dat u heeft gegeven, o Heer. Heer, dat het duidelijk is, o Heer, dat uw vrede zo makkelijk te bereiken is, o Heer. Dat u dat voor ons heeft. En dat u dat zichtbaar en voelbaar maakt in ons. Abba Vader, wilt u onze voorgangers zegenen, Abba Vader. En nog meer wijsheid, inzicht en kennis, o Abba Vader. Dat hij uw gospel mag vertegenwoordigen, o Heer Jezus. Abba Vader, dat hij zielen voor u mag winnen, Heer. Wij zijn dankbaar dat hij onze voorganger is, een leider mag zijn, o Heer, samen met zijn vrouw, Abba Vader. Wilt u hen dekken onder uw kostbaar dierbaar bloed, o Heer. Abba Vader, de plannen die u voor hen heeft, o Heer, dat het uit zal komen. Heer, dat zij daar fijngevoelig voor mogen zijn, o Heer Jezus, en welke stappen zij zullen ondernemen, Abba Vader. En dat die vrede altijd zichtbaar zal zijn, o Heer. Dat het zal doorstromen hier in deze gemeente, Abba Vader. Wij danken, Heer, voor die salving die op hen rust, o Abba Vader. Dat die salving mag doorstromen naar ons allen. Dank u, Jezus. Halleluja.
Maar Vader, we bidden ook voor de mensen die hier allemaal zijn gekomen. Heer, dat we een hart van aanbidding mogen hebben, o Heer. Mogen komen tot u, o Heer. We mogen komen tot elkaar om steun en hulp te vinden, o Vader. Heer, in deze reis naar u toe, o Vader. We willen dank zeggen voor degenen die tiendes geven en hun collecte geven, o Vader. Abba Vader, dat wij u mogen blijven dienen in alles wat wij doen, Abba Vader. Dat het een lofprijs en aanbidding mag zijn. In ons hele leven, in wie wij zijn en wat wij doen. Dank u wel, Abba Vader. In Jezus' naam, amen. Halleluja. Bent u gezegend? Amen. Nu heb ik nog een aantal mededelingen voordat we gaan stijgen. De dienst voor volgende week is op zondag 23 november. Begint weer om 10 uur. En dan hebben we een gastspreker, broeder Karoen. Die hier wel eens vaker is gekomen. Dus nodig uw vrienden, familie uit. We hebben een gezamenlijke kerst in Bonn. Dat zal zaterdag 6 december zijn. Om 2 uur. En het plan is om die vrijdag van tevoren al te gaan vertrekken. Degenen die zich nog niet hebben aangemeld, alsjeblieft even aanmelden in de app. Zeg ik dat goed? Ja. In de app. Ja. En dan gaat de hele club die kant op. Gezellig. Zelf hebben wij ook een kerstviering. En dat is dan zondag 12 december. 14, sorry. Ja, 14, 12, sorry. 14 december. En deze begint niet om 10 uur, maar om 11 uur zal onze kerstdienst beginnen. En natuurlijk neemt weer iedereen gezellig mee. Ook hebben we aankomende vrijdag een bidstond, 21 november om 7:30. Het adres is Olivijn 536 in Dordrecht. Amen. We hebben ook nog een aantal jarigen afgelopen week. Oh. Ja, natuurlijk. Oké, dan kom ik zo bij u, ja? Voor de jarigen, voor Jaël hadden we vorige week al gebeden. Het staat op het lijstje, maar hadden we vorige week al gedaan. Dan Jasmijn, maar Jasmijn is er vandaag niet. En zuster Siska. Wil ik dan naar voren vragen? Ja, de jarigen mogen naar voren, ja. Gefeliciteerd. Laten we onze handen uitsteken en bidden voor onze zuster. Dank u wel, Abba Vader, dat u hier een krachtige powervrouw heeft staan, Abba Vader. Dat zij weer een jaar extra heeft gekregen, Abba Vader. Halleluja, prijs de Heer daarvoor, Heer. Heer, u kent haar hart, u kent haar verlangen, zo Heer Jezus. Abba Vader, u zult haar vervullen in alles wat goed is van u, Abba Vader. Alles waar ze doorheen gaat is alleen ten goede van u, Abba Vader. U wilt haar nog meer wijsheid, inzicht en kracht geven, Heer. Heer, dat ze fijngevoelig mag zijn naar uw stem en uw stem alleen, Abba Vader. Dat het zo duidelijk zal zijn dat ze alleen maar over u zal praten, o Heer. Dat in alles wat zij doet, uw liefde zo tastbaar en zichtbaar zal zijn, o Heer Jezus. Uw licht zal schijnen op haar. We zijn u dankbaar, Heer, voor onze zuster. Wilt u haar zegenen, wilt u haar familie zegenen, o Abba Vader. Dat zij een krachtige vrouw vooraan de frontlinie mag zijn, o Heer, om u te blijven aanbidden, loven en te prijzen, o Heer. Dank u wel, Abba Vader. We bidden ook voor Jasmijn, die afgelopen week jarig is geweest, o Heer. Heer Jezus, dat hoe jong zij ook is, o Abba Vader, dat zij krachtig mag zijn in u, Heer. Dat ze mag wandelen met u, Heer. Dat zij ook uw stem al mag kennen en herkennen, o Abba Vader. Dat zij zal spreken in haar klas en waar ze ook is, o Abba Vader, over uw goedheid en liefde. Wij danken u daarvoor, Heer. In Jezus' naam. Amen. Halleluja. Dan had oom Govert ook nog een mededeling. Broeders en zusters, ik heb een kaartje neergelegd voor zus Lian, die al een poos ziek is. En degenen die er behoefte aan hebben, die kunnen daar de naam op zetten. Zodat we toch aan Lian ook denken. Dankjewel. Ja, dankjewel. U wilde nog wat delen? Wat hebben wij een bijzondere God, hè? Yes. Het is zo goed. Ik had, dat is alweer een paar weken geleden, ik zat gewoon met mezelf. En vond het heel moeilijk. Ik riep hem, maar net of ik hem niet hoorde.
Maar hij is een geweldige God. Ik heb een agenda waar al bemoedigingen staan en teksten. En dit mag ik, dit kreeg ik dan. En op dat moment zei God, hoe zeg je dat? Zet opzij jouw problemen. Zet dat even opzij. Want dit wil ik je geven. U bent de God van trouw. Die mij recht zou doen. U hoort mij roepen. U hoort mij roepen. Stel mij nooit teleur. Ik zal u blijven prijzen. Meer dan ooit. Almachtig God. U laat mij nooit alleen. Amen. Met een bemoediging voor ons, amen. Om vast te houden aan de Heer. En hoe goed Hij is in zijn vrede. Sebelum saya tutup kebaktian, saya mau berterima kasih oleh Bapak Pendeta Michael Bolong ya, yang hadir di tengah-tengah kita saudara-saudara. Bapak Pendeta dari Manado, habis mendatang Groningen ya Pak ya. Nah lain kali kalau Bapak datang lagi, tolong kasih kabar Pak, ya Pak. Mari kita berdiri, kita hadir kebaktian. Laten we samen opstaan. I lift my hands, I bring my soul, all of my days, all of my right, all of my wrong. I offer my life, here and beyond, to the ones is true. Jesus is you. I lift my hands, I bring my soul, all of my days, all of my right, all of my wrong. I offer my life, here and beyond, to the ones is true. Jesus is you. I lift my hands, I bring my soul, I bring my soul, my days, all of my days, all of my right, all of my wrong. I offer my life, here and beyond, to the ones is true. Jesus is you. To the ones is true. To the ones is true. Jesus is you. To the ones is true. To the ones is true.
Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, terima kasih untuk kehadiran-Mu. dank u wel voor uw aanwezigheid. Yesus Kristus, Heer Jezus, kami berterima kasih juga untuk firman yang ada di dalam hati kami Tuhan. dank u wel voor het woord in onze harten. Juga Roh-Mu yang kudus Of de Heilige yang Geest, selalu mengajar kami die ons altijd leert, dan yang menuntun kami di die jalan yang ons benar. leidt in onze wegen. Terima kasih Dank u wel ketiga yang esa. voor deze drie-eenheid. Terpujilah Het nama-Mu. is uw naam. Bapa kami yang di surga, Vader in de hemel, dikuduskanlah nama-Mu. heilig is uw naam. Datanglah kerajaan. Rijk komen. Jadilah kehendak-Mu di bumi Wil ons sturen. seperti di surga Zoals in de dan hemel. di tempat ini En Tuhan. ook hier. Kami mau pulang. Wij willen zo dadelijk naar huis. Kami mau menerima berkat daripada-Mu. We willen dus u zeker Mari kita ontvangen. angkat kedua tangan kita. Laten we onze beide handen Karena opheffen. begitu besar kasih Bapa Zo groot is de liefde dan van onze kasih Yesus Vader. Kristus De Tuhan liefde van onze Heer Jezus Christus. bersama persekutuan Roh Kudus yang manis Vader met de Heilige Geest. telah menyertai saudara dan Deze saya. met u en met mij. Pulanglah dengan damai sejahtera Yesus Kristus Tuhan. Met de vrede van de Heer Jezus. Pulanglah dengan kuasa Yesus Kristus Tuhan. Ga naar huis met de macht van de Heer Jezus. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Van de kinderen, kleinkinderen, zelfs de schoolkinderen in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah pekerjaanmu. Zegen is uw werk. Diberkatilah usahamu. Zegen is uw business. Diberkatilah pelayananmu. Zegen is uw bediening. Bahkan diberkatilah kesehatan. Ook uw gezondheid. Bahkan Tuhan akan tambah-tambahkan hikmat De kepadamu. Heer zal uw wijsheid vermenigvuldigen. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Jezus zegen.